Gunung tidak bergerak, namun ia selalu ingat. Ia berdiri tanpa ingin dipuji, tanpa takut runtuh, tanpa bertanya kapan berakhir. Kabut adalah napasnya, batu adalah diamnya, dan sunyi adalah dzikir terpanjangnya. Manusia datang membawa nama, ambisi, dan suara. Gunung tetap dalam ketenangan. Ia tidak mencari Tuhan karena ia tidak pernah lupa. Aku belajar dari gunung, semakin tinggi berdiri, semakin dalam ia menyembunyikan diri. Dan ketika aku diam cukup lama, aku mendengar Tuhan tanpa suara.